Good morning. Phung dim bujawoi nok rok pharbai ready rok thembaika takai mai bisong tongo do tuk tuk ya ko je miani dress tai bokrok ko thok laina kha Good morning wak bahan song to ta ko kana hadi anu wak bahan mun kha phung bujawoi mai bisong tongo tini khai hangrai ni din ya ka wak bahan song pai kha karai bisoi pai kha ro yang tam song ka hangko saron tharuk kai ko bai songnai mulai bai alu rejak tomato kaisa bara kisari mani biya hore samani tomaka arai songnai tau boksa bai kha amo songnai kang awon kisa khainai donia motom kha amo singya yang nai di awon kairing bai pai kha tehem mothumka tikutungo yang nai di ko wak bahan bai tamhunai kopi rukjak thapau rok mane omkhai omkhai mai rukja bai oi nok kisa hugana ang je jaga tongo nok huya gai tongthok ya nogo phaimani blog norok bai share khai tongo tutuku je ko khanai thok phuljak mi horon na atha athang tongkha nok sarok ke hubai ka takai nok hui tong nok hui tongo mai mi somsari bai kha tei nok hubai oi norok bai tesa malai nai dung na pen no apel yang na gadi tut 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 wah bokol ton mani besok lah Masalah Sagade